Bang, tahu nggak kalau goroh apaan, Bang? Tahu. Nggak tahu emang. Abang kan orang Depok. Hah? Enggak. Bukan. Orang mana, Bang? Tahu. Tahu. Ya, makasih deh, Bang ya. Jali-jali ada di Jakarta. Ke Pasar Kemiri, naik stasiun Depok Baru. Dari stasiun Depok Baru turun lagi, guys. Kagak jauh dari situ, jalan kaki. Bang Yur ngasih tahu doang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bang Kilir ucapin makasih semua yang udah nenep di channelnya Bang Kilir. Oke guys, Bang Kiwir balik lagi aja, nonton lagi buat pemirsa semua. Kali ini Bang Kiwir mau nampilin konten Kamus Betawi episode 2. Yang duluan udah pernah, makanya dilongokin lagi video-videonya Bang Kiwir. Oke, semoga semuanya nenep. 1 minute 37 seconds later. Oke guys, Bang Kiwir mau berangkat dulu, mau nemuin warga-warga, mau negesin soal Betawi, Depok khususnya soal bahasa. Oke, dipantengin aja Bang Kiwir take off dulu. 5 minutes later. Ya guys, ini dengan Bang Agus. Sehat Bang Agus? Alhamdulillah. Iya, ini kalau Betawi Depok kan ada bahasa sendiri tuh. Mau nanya nih, kalau jabrah itu artinya apa Bang Agus? Kalau jabrah, kalau orang Betawi asli makanya sembrono, Bang. Sembrono. Sembrono. Salah-salah. Oh gitu Bang ya. Bocah pakai bajunya jabrah amat itu. Nah, gitu. itu sembrono, jadi itu nggak salah-salah. Oh gitu. Makasih Bang Agus ya. Iya, Bang. Ya guys, ini dengan Bang Rizky guys. Iya. Bang Rizky orang Depok ya Bang ya? Iya, betul. Pasti tahu nih kalau bahasa kamus Betawinya Depok. Iya. Nah, ini mau nanya nih Bang. Iya. Kalau kedagar-dagar artinya apa tuh Bang? Kalau kedagar-dagar artinya buru-buru. Buru-buru. Wah, berarti orang Depok asli ini. Ya, walaupun milenial ya Bang ya. Ini orang milenial tapi ngerti. Ya, makasih ya Bang Rizky. Iya, sama-sama. Bang, kalau mindo apa nih Bang artinya Bang? Kalau mindo itu kalau kata kita madang. Madang. Makan, makan. Oh, gitu. Iya. Nambah bisa. Nambah bisa jadi makannya nambah Bang ya. Iya. Ya, makasih Bang ya. Iya. Nah, ini ada Mpok Komar nih. Maaf Po, ganggu lagi dagang kok ya? Iya, Bang. Iya. Kalau nango atau danges, itu kalau orang Depok suka ngomong gitu. Itu artinya apa, Pok? Nango. Melongo kali ya? Melongo. Nggak tahu sih. Iya, bener Po, melongo. Oh, melongo Iya. Itu bocah danges baik, melongo baik tapi belum madang kali. Ya, makasih Po ya. Iya ya, Bang. Bang Kiwir ya. Iya, Po. Bang Kiwir ini. Ya, ini guys ada Bang Ilham guys. Mau nanya nih Bang. Kalau regag, regag artinya apa nih Bang ya? Regag. Iya, kalau kamus Betawi Depok ada tuh orang Depok kalau ngomong regag. Pas, nggak tahu. Nggak tahu Bang ya? Regag, regag artinya gesit Bang, sigap. Oh, gesit. Bang, tahu nggak kalau goroh apaan, Bang? Tahu. Nggak tahu emang. Abang kan orang Depok. Hah? Enggak. Bukan. Orang mana, Bang? Tahu. Tahu. Ya, makasih deh, Bang ya. A few minutes later. Bang Kiwir, oke. Depok punya berita, Depok punya cerita, Indonesia bahagia. Berita pertama, datangnya dari daerah Bujang Lapuk, tepatnya di desa Darat Tingting. Terjadi kerusuhan, keributan antar pedagang di sebuah pasar malam. Ini lantaran pada berebutan lapak buat jualan. Saling takol, saling tempong antar pedagang pun terjadi. Barang pecah belah pada jeprah di mana-mana. Banyak pengunjung yang pada bonglak. Berlanjut ke berita kedua. Ke berita olahraga. Kesebelasan Ikan Sepat ngalamin kekalahan bertanding melawan kesebelasan Gabus Pucung. Ini lantaran pemain pada jabrah ninggalin kiper dewek-dewek keasikan menyerang. Nah, akhirnya turnamen Kopi Liong ini dimenangkan oleh kesebelasan Gabus Pucung pada babak grand final malam tadi. Baiklah saudara-saudara semua pemirsa tercinta. Kita berlanjut ke berita internasional. Negara Astina, ame negara Gobang, semakin menjalin hubungan kedua negara kelihatan semakin ruket hubungannya. Malahan presiden kedua negara udah saling conggak. Ditambah kedua negara udah sepakat buat ngejalin kerjasama urusan minyak jelantah. Pemirsa, kita lanjutkan ke berita kriminal. Seorang wadon ngelapor ke kantor Hansip Bojong Kisur lantaran dianiaya kekasihnya. Dengan muka bengep-bengep akibat ditabokin kekasihnya, si wanita mengaku kekasihnya cembokur alias jealous. Lantaran si wanita alias si wadon sering ajak ijik ame lelaki lain. Si wanita pun mengakui hal ini dilakuin karena si wanita atau si wadon kesel lantaran si lelaki sang kekasihnya goroh, janji nikahin nggak pernah dilaksanain. Baik, kita berlanjut kembali ke berita terakhir, berita ekonomi. Pemirsa, negara Gobang mengalami kemunduran. Jumlah pengangguran semakin meningkat. Pengangguran ngambrak di mana-mana, alias jeprah di selebar pelosok. Ini menurut para ahli ngomong lantaran para menteri kagak semenggah gawenya. Akhirnya presiden pun ninggang puyeng. Bang Kiwir oke. Iya, gitu aja ya Bang yang Bang Kiwir bisa tampilin buat saudari-saudari semua. Kalau yang ini tambahan Kamus Betawi episode 2. Nah, yang duluan udah ada guys, makanya longokin video-video Bang Kiwir yang sebelumnya. Mudah-mudahan jadi tambahan buat saudara-saudara semua ya, biar bermanfaat. Sekali lagi Bang Kiwir ucapin terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.